Helo, sut ydych chi pa hwyl heddiw? Croeso i'r iard waith. Na, nid tractor hen ffasiwn ydw i, ond compresor ager neu aer. Peiriant i greu aer i yrru'r driliau pneumatig sy'n tyllu'r graig. Byddai'r chwarelwyr wedyn yn tyllu nifer o dyllau yn y graig cyn gosod powdwr du yn y tyllau yn barod i ffrwydro'r graig. Dyma ffilm fach i dangos y driliau pneumatig yn gweithio. Reit, dwi wedi sôn wrthych chi compressor. Be di compressor? Ydi peiriant sy'n cynhyrchu awyr i yrru gwahanol y cynyddiaeth. Dyma chi compressor rwan de, un hen iawn, hen ofnadwy. A be fysa'n nhw'n neud? Fysa'n nhw'n mynd â hon allan ar ochr y graig. Felly, sa'ch chi'n sbio fyny ar y graig y fanco, sa'ch chi'n gallu dychmygu compressor fel hyn. Wedi cael ei barcio fyny wrth ymyl lle oedd y dynion yn drilio. A wedyn sy'n beipan awyr yn dod allan a fysa'n nhw'n iwsio'r dril. But no ordinary hole, this is the world's largest slate quarry. And the work here, which hasn't changed much over the years, is as fascinating as you might expect. The first stage in the quarrying of Dinorwic slate is the highly skilled task of blasting. The hole into which the charge... Mae'n awyr yn dod allan o fan hyn. Dwi'n sy'ch chi'n agor y valve yma. Mi sy'n awyr yn mynd i'ch dril chi, sy'ch chi'n gallu drilio. A gosod yr powdwr du i danio. Felly dyna di hwnna, compressor.